Goşdarê ma yê erciyayê, goşdarê Zazakî Newsî, dem baş şima re. Ma pê yewna podcast vera şima de yê. Ma no hewte zî şima re behsê bîyayîşanê peyînan kenê. Bi taybetî no hefte vîzîr Sirri Süreyya Önder, parlamenterê DEM Partî yê Îstanbulî û hetkarê serekê meclîse yê Tirkîya şi heqîya xo ser yan zî dinyaya xo bedilna. 80 rojî yo ke Sirri Süreyya Önder nêweşxane de Îstanbul de tedawî vîneno. Ma zanê ke Sirri Süreyya Önder yew nêweşîya qelbî yan zî zerrî vîyarnabî û 80 rojî yo ke nêweşxane de tedawî vîneno. Verê cû zî nêweşîya Sirri Süreyya Önder estibî, qelb ra nêweşîya ey estibî. Û şi heqîya xo ser, tabî nika merdiş esto, merdiş esto. Ma gore merdişê ey merdişêko zaf giran o. Zaf merdim keno xemgîn, tenya merdim nê, mîyanê Tirkîye de çi raştgîr, çi çepger, çi îslamîst, ayê ki yey bîno ra hes nêkenî, ayê ki çi rey, yanî, nênuşenî ro pîya yo çay zî nêşimenî, ê însanî heme xemgîn bî. Nika ez bi xo merdişê ey sey çî vînena, sey Ehmed Qeya vînena. Yanî portreyê Ehmed Qeya zî mesela merdim wext biewnî ci, Ehmed Qeya kurdî tira hes kerdêne, tirkî tira hes kerdêne, elewî tira hes kerdêne. Her het ra, her fraksîyon ra, her cenab ra merdimî tira hes kerdêne. Yanî vera ey nêvecîyayêne. Yanî Ehmed Qeya pê hunerê xo çîyêk nîşan dayêne. Vatêne, o ke neheq o, kam beno wa bibo, ez vera ey vecîyêna. Îslamîstî neheqî, ez vera înan vecîyêna. Kurdî neheqî bikerî, ez vera înan vecîyêna. Nijadperestî neheqî bikerî, ez vera înan vecîyêna. Yanî dinya de, her cayê dinya de kam mexdûr o, kam bindest o, ez vengê ey a. Aya ra ê kî xo teberê rejîmî de dîyêne, ê kî waştêne vengê xo berz bikerî, ê kî waştêne wa edelet, demokrasî, seypeyî û azadî bêro, her kes tira hes kerdêne. Nika Sirri Süreyya Önder zî profîlêko wîna yo. Tirkîya de semedê aştî, semedê bindestan, semedê karkeran, semedê cinîyan, semedê tutan mucadele kerdêne, vatişê ey estbi. Wexto ke en vatişê xo vatêne, ayê ke goşdarîya ey kerdêne ya zî temaşeyê ey kerdêne, vatêne, "Wellahî ti raşt vanî." Yanî aya ra Sirri Süreyya Önder raşt vatêne. Merdimêko raşt bi. Yanî rojêk wîna, rojêk wîna, rojêk wîna, semedê ku sîyasetê mi wa aver şêro, semedê ku wa qoltixê mi sexlem bo, îna yo sîyaset nêkerdêne. Îcab kerd ciwantîya xo 8 ser hepisxane de mend. Îcab kerd semedê prosesê aştî ke serra 2011 û 14-15 de dewam kerde, mabênê dewlet û PKK de, ê dîyalogan de, ê muzakereyan de ca girewt. Mucadele kerd semedê aştî. La ser nêkewt. La Sirri Süreyya Önder gama xo peyser nêant. Semedê ê xebatanê xo şi kewt hepisxane. Hepisxane de mend, yanî mîyanê çar dêsan de mend. Rencîde bi. Neheqî dî. La wexto ku Sirri Süreyya Önder hepisxane ra vecîya, cayo ku mend uca ra dewam kerd. Nêşi keyê xo de nênuşt ro. Va semedê aşitî çi destê mi ra bêro, semedê ku eno welat de wa gunî nêrişîyo, wa kurdî, tirkî wa yeybîno nêkişî, wa heqê kurdan zî heto bîn ra wa bêro dayîş, wa heqê kurdan ê kulturî, ê sîyasî bêrê garantîkerdiş, mucadele kerd, şi meclîs. Reyna şi meclîs. Hepisxane ra vejîya şi meclîs. Meclîs de se kerd? Bi ziwanêko weş, bi ziwanêko aşîtane sîyasetê xo kerd û tewr peynî serekê MHP Devlet Bahçelî ma zonî ke di aşm verê cû yo vendayîş kerd. Va, wa serekê PKK Abdullah Öcalan wa yo vengdayîş bikero, wa PKK xo fesh bikero. Yanî eke wazenî wa meclîs de wa bêro, wa Öcalan qisey zî bikero. Ma ena mesele ma orte de wedarne. O wext, wexto ku Dewlet Bahçelî behsê nê çîyan kerdêne, Rojhilato Mîyanîn de îhtîmalê yo têmîyanbîyayîş zî estbi. Îsraîl dayêne Filîstîn ro, beno ku vatêne Îsraîl bido Tirkîye zî ro, hema zî o îhtîmal esto. Yanî Rojhilato Mîyanîn de Tirkîye va ke ma sîyasetê xo bedilnenî, vurinenî. Ma hînî kurdan dir pêrodayîş nê, çunkî beno ku tay hêzê kî wazenê Tirkîye wa peyser şêro, wa Tirkîye çin bibo, kurdan bixebitnî zî. Ê tabî ti kurdan de aştî nêvirazî, kurdan de ti waytî biratîya xo ti nêviraz, ti heqanê înan nêdî, ê kurdî mecbur manenê. Amerîka de zî îş kenî, Îsraîl de zî îş kenî. Yanî ti nîşkenî vajî. Aye ra semedo ku wa kurdî wa paşta xo bidî Tirkîya, wa Tirkîya de pîya kar bikerî, lazimtîya îna yo dîyalogî estibî. No dîyalog virazîya, heyetî şî Îmralî, Ocalan uca ra vengdayîş kerd, PKK va ma qebul kenî no vengdayîş, ma çekanê xo ronî, ma xo fes bike û ma sîyaseto sivîl ma bikere. Başûrê Kurdistan de zî yo înîsiyatîf ameyo guretiş. Hukmatê Başûrê Kurdistanî, Herêma Kurdistanî roja ewil ra vona çi destê ma ra yeno, semedê aştîye mîyanê Tirkîye ma bikere. Heto bîn ra Rojava de yo nermî virazîya, ma va pêameyîş virazîya mabênê Rojava û rejimê Sûrîye de. Rojava de yo yewitî esta, Tirkîye hînî uca bombardiman nêkena. Yanî çîyê weşî semedê kurdan yenî kerdiş. Ma hêvî kenî do bibo zî, înşallah eno proses, ena dîyalog nêxerepîyo. Û no nabên de mîmaranê, rayberanê nê prosesî ra Sirri Sureyya Önder rehmet kerd. A ra çi serekkomarê Tirkîya, çi Selahattin Demirtaş, çi Devlet Bahçeli, çi partîyê bînî, dezgeyê bînî, her kes wayîrê Sirri Sureyya Önder vecîya ke Sirri Sureyya Önder eno welat de semedê aşitî, semedê pêameyîş heyatê xo da. Ma eşkenî vajî ey heyatê xo da û heyatêko pir bi mana yo, bi ercîyaye yo, bi qîmet o û ma vonî wa cayê to cennet bo, mîyanê gul û nûran de rakewe. Şarê kurd, bun merdim kurd zî nîyo yanî, yo tirkmen o. Xwura tirkmen, tirk, heme birayê ma yê yanî, ma cîya nîyê, ma perçeyê enê welatî yanî, enê erdî. Ama en zehf semedê kurdo, semedê aştîyêka mîyanê Tirkîye yî mucadele kerd, yî heyatê xo peynî kerd. Heyatêko zehf bi qîmet o. Ma hîn se vajî yanî. Înşallah rayîrê ey ra hem dewleta Tirkîya hem kurdî hem rêxistinî o rayîrêko Sirri Sureyya akerdo, o rayîr ra şêrî û yew aşitî, yew biratî, yew waytî dîyarîya enê welatê ma bikerî. Xatirê şima.